Ngabangazula azifuleki zenza thini ke mfundisi ngesono sami ekumele uba kudala ndingqinile ndize apha kudala uqala kwam umthandazela ndize apha ecaweni kwakumele uba mfundisi andisekho mhlawumbi apha ku-Agasti okanye apha kuSeptemba endibenzazi mfundisi babe kumele uba andikho kwalapha emhlabeni because bendiyolelwa umntanam enkosi nguye lo wanzisa apha xelela izinto zisithi yayazi uba nosweleka uzawuthini banepicture nje ndihleli bendizibona ukusweleka kwam kukuya esibhedlele mfundisi uza kwam abiso sam besisikhulu kakhulu bendisaba ndizawuhamba ngaso because ehlobo besindikhathaza Jesus ndikhathaza esizwe apho ndithandazela ndabhodla saye sihla nalapha endleleni nje siphuma apha Ntete ndabhodla into ke mfundisi apha ephupheni mama mosweleka u-2020 so ke ngoku ndiphupha ngalaa mini ndiza apha sekwenye iveki ndiphuphe phayana ndisendaweni engathi inamanzi amdaka ndihleli phaa but ingathi ndiphemile apha ndijonge kulamanzi ezantsi kukho umfana apha siyaphikisana iyabuza iyakwazi eGwadani ndithi ke makegwadani andiyazi aqeqesha ukubiwa okanye akubiyelanga ndathi ndisithi ndathathwa ngumntu ongumama ndabhabha naye phezulu sibambene ngezandla ndabhabha ndimoyisa ngamandla ke ngokwanithatha wathi ndasuke ndayotsho kule ndawo ndafika phayana ifence yindlu kukho abantu abanye bathule abanye akho mntu uthethayo apha ndawa xa ndiwayo phaya kule ndawo ndifika hayi mani ndawo le xa ndifika ke ngoku ndibulele lo mama ubendithatha ebhabha nam kwakukhala kuthiwa kuvulela xa ndiphuma ngaphaya ndiphume ngapha kwecingo ke noma masendimbulele but andoyiki xa ndiphuma ngapho umama maphume phaa abesezolula phaya nabanye oomama baphume ndimkhwaze masindithi sisi xa simbizi ndithi sisi angandihoyi aba mama bamgqume ngaphaya bathi yena ungamnxibele into zesiXhosa imibhaco ndithi sisi athi uzofuna ntoni mntanam apha ndithi ke make ndingakaphenduli aphinde athi uzofuna ntoni andithatha ndihayike ahambe angathethe emveni koko ngapha ke ngoku kukho icawa abantu bayi-4 ye-5 ndiye kwelaa cala ke ngoku ndifike phaa kwelaa cala uyicawa engathi njengalipha phezulu inomthi inemithi ndifike phayana ke ndime naba bantu becawa iphinde ingene kuculwe ke ngoku abengathi ndiphupha ke ngoku liyalantuka and kudala into yaseGwadani ndahleli nje okoko noba ngokwesibini into yaseGwadani bendizazi uba mna ndiyasweleka kakade mna bendizazi babe ndingazanga apha Jesus into ke zibe ndimane zivelela kwiintsimbi intoni into zesiXhosa bendisithi ndophupha mna namhlanje into yesiXhosa igeza ndizawuhamba ndisuka apha endlini ndingakhandithethe nawo ndiyakwajifu kajifu ndizawufika ndihlale nje phaa ndihlala laa nto iyandisebenza nje ndihleli phaa endlini kanti kukho TNP siyaduduza apha kum endleleni kunto athi hamba nje ndihamba kodwa ndithe ndawunyathela apha andikakhuphi nenjani Jesus andikabi nayo nento le indinalukayo isentshuba
bafundisayo into zensimbi abantu abadala intoni yawufundise sengisho bancedakele ke ndibe numuntu akade besinsiwe ke ndawa ke ayiyonto ibinhlambi izinto zaphandle kantoni ibingxakana nje Jesus sengiyathele ke alizophinda ngibuyele emva ke